Ternyata, bacang ini ada kandungan karbohidrat dan proteinnya, ya. Dapur Uma, halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Dapur Uma. Pada video kali ini, Dapur Uma akan memasak sambal terasi. Bahan-bahannya, saya menggunakan dua buah bacang. Ya, ini yang manis ya. Kemudian bahan lainnya ada dua terasi ya. Ada tiga cabai rawit dan ada enam cabai merah. Saya menggunakan dua terasi karena bacangnya dua, jadi saya gunakan dua terasi. Selanjutnya, kita kupas terlebih dahulu buah bacangnya, ya, dan kita bakar juga terasinya. Selanjutnya, kita uleg cabai merah dan cabai rawit, ya. ini terasinya sudah saya bakar ya dan buah macangnya sudah saya kupas kita tambahkan 1 sendok teh garam kasar ya Kita ulek juga terasinya ya Kemudian kita tambahkan 2 sendok gula pasir 2 sendok teh ya gula pasir kalau ingin pedas, boleh ditambahkan cabai rawitnya atau cabai merahnya, ya. Kita ulek sampai halus, ya. Ini sudah halus, ya. Kemudian, kita potong-potong buah bacangnya, ya, seperti ini, ya. Sama seperti tadi, ya. Nah, seperti ini, ya. Kemudian, kita uluk sedikit, ya. Uang sekali, ini, ya. Jangan lupa tes rasa, ya. Ini mantap sekali, ya pedas, manis, rasa gurih juga ada. Tara sudah selesai. Ini dia sambal terasi buah bacang siap disantap. Ini enak sekali ya, tinggal kita goreng telur atau ikan asin. Mantap makannya ya. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe ya. Terima kasih, sampai jumpa di menu dapur umak lainnya.